Paima itangar hita ambilan partonggoan banta borngin on, pasada hita uhurta, martonggo hita. Tarima kasih isombahkon hanami hu Bamu Tuhan, bani haganupan pasu-pasu-Mu na iahapkon hanami das hubani panorang on. Boi hanami Tuhan mandalani haganupan pardalanan ni goluhnami, horjanami, ronsi bani borngin on, boi hanami mamuji pakon pasangapkon goran-Mu. Ham Bapa na i surga, sihol hanami Tuhan manangar hata hagoluhan na humbamu. Mangelek hanami hu Bamu, ajari Ham hanami, ase iarusi hata-Mu in, janah boi hanami manggoluh ibagas harosuh-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo martarima kasih hita hu Bamu. Amen. Horas ma hubanta haganupan, dear, bapa inang, ronsi na maposo na hinaholongan ibagas Jesus Kristus, hata ni Naibata na ondos banta bani borngin on, bani partonggoan, ibuat humbani Perjanjian na Baru, 1 Korin bindu 11, ayat 8 das hubani ayat 12. Dear ase basahon hanami, irik-irik haganup orang tua nami ibagas uhur. 1 Korin bindu 11 ayat 8 das hubani ayat 12, sonon ma hata ni Naibata. Aturan sidingaton bani partumpuan. Ai seng humbani naboru roh ni dalahi, tapi humbani dalahi do roh ni naboru. Anjaha sedo halani naboru tartompa dalahi, tapi naboru halani dalahi do. Halani ai, patut do manrungkub hasangapon parinangon bani uluni, halani malaikat-malaikat in. Tapi age sonai, ibagas Tuhan parinangon marguru bani paramangon do, anjaha paramangon marguru bani parinangon. Ai songon naboru marharorohan humbani dalahi, sonai do homa dalahi marharohan humbani daboru. Tapi haganup marharohan humbani Naibata do. Amen. Ai ma dasni. Hita haganupan na hinaholongan ibagas Jesus Kristus, bani sondahan on, buei do isu tentang perbedaan antara laki-laki dan perempuan. Perbedaan gender yang sering sekali isahapkon. Pasal na menganggap bahwa dalahi lebih tinggi dibandingkan dengan naboru. Atap melihat bahwasani naboru itu adalah sosok yang lemah. Hita haganupan bani borngin on, bani ambilanta na ija Paulus pasingatkon. Memang dalahi pakon naboru masing-masing memiliki peranan ampa aturanni bei. Naibata do ma manotapkon peranan pakon aturan bani haganup tinompani. Tapi bani praktekni i tongah-tongah ni pargoluhanta on, gati do aturan ai lang itaati janah sering sekali dilanggar. On ma na isahapkon bani teks ni ambilanta on, pasal peranan gender ampa aturan na dob itotapkon Naibata bani tinompani, terkhusus ma ai hita jolma na itompa dalahi pakon naboru. Halani bani panorang ai, bani konteks i tongah-tongah ni kuria Korin, kuria menganggap bahwasani karena Kristus sudah memerdekakan kita, memerdekakan humbani haganup pardosaon, hubani halak na porsaya, bebas ma hape na laho mangkorjahon aha pe, toh sudah dimerdekakan. Ai ma pemahaman na lepak bani sidea bani panorang ai. Bebas lang be mangihuti aturan yang berlaku. Tarlobih ma ai pasal sonaha hajongjongan ni dalahi pakon naboru bani teksta on. Hita haganupan na hinaholongan ibagas Jesus Kristus, anggo ididah hita bani teksta on, na parlobei na boi ididah hita ai ma dalahi pakon naboru maningon marsihormatan pakon marsiharganan. Artinya tidak ada yang lebih kuat, tidak ada yang lemah. Tapi sonaha do, dalahi pakon naboru maningon marsihormatan janah marsiharganan. Anggo ididah hita bani ayat 8 ihatahon do, ai seng humbani daboru roh ni dalahi, tapi humbani dalahi do roh ni naboru. Tapi bani ayat 9 ihatahon, anjaha sedo halani naboru tartompa dalahi, tapi naboru halani dalahi do. Na ija pataridahkon bahwasani naboru memang harus tunduk hubani dalahi. Tapi dalahi pe homa maningon hormat do hubani naboru. Ai do ase Parinangon tunduk kepada paramangon, tapi paramangon juga maningon hormat hubani parinangon. Artini lang boi sepihak, lang boi sepihak parinangon maningon tunduk hubani paramangon, tapi kemudian paramangon uhur-uhurni hubani parinangonni. Tapi harus ada kesetaraan. Setara na imaksud adalah naboru tunduk hubani dalahi, dalahi hormat hubani naboru. Na paduahon ai ma, idah hita bani ayat 10, ihatahon halani ai, patut do manrungkub hasangapon parinangon bani uluni halani malaikat-malaikat in. Dalahi botul-botul ma gabe dalahi, janah naboru botul-botul ma ia gabe naboru. Bahkan bani ayat 7 pe ihatahon do, ia paramangon seng pala irungkub uluni, ai usihan ampa sinalsal ni hasangapon ni Naibata do ia. Na imaksud ijon adalah ulang itafsir hita secara hurufiah. Marungkub na imaksud teks on ai ma anggo dalahi, ihatahon bani ayat 7, seng pala irungkub. Maksudni ai ma dalahi ulang paganjang jambulan. Artinya berlakulah seperti laki-laki. Anggo naboru ihatahon manrungkub, naboru maningon paganjang jambulan. Artini ai ma dalahi berpenampilan sebagai laki-lakilah. Naboru pe sonai. Ulang dalahi songon naboru, naboru songon dalahi. Ai ma na imaksud Paulus ijon manrungkub. Artinya, sonaha do laki-laki pataridahkon ma sonaha pangkasan seorang laki-laki. Daboru pe homa sonai. Perlihatkanlah bagaimana karakter, bagaimana penampilan seorang perempuan. Janah lang homa sekedar penampilan na imaksud ijon, tapi sonaha do homa humbani parlaho, humbani karakter. Anggo dalahi berkarakter dalahi ma homa, marparlaho dalahi ma homa. Ulang dalahi songon naboru atau sebalikni, naboru perasaan songon dalahi. Halani memang kita itompa memiliki peran masing-masing, laki-laki sebagai laki-laki, perempuan sebagai perempuan. Hita haganupan na hinaholongan ibagas Jesus Kristus, na patoluhon ai ma, dalahi marguru hubani daboru, anjaha naboru marguru hubani dalahi. Ihatahon bani ayat 11. Tapi age sonai, ibagas Tuhan parinangon marguru bani paramangon do, anjaha paramangon marguru bani parinangon. Tidak ada manusia yang sempurna i tongah-tongah ni pargoluhan on. Maka sonaha do senantiasa belajar. Ai do ase Paulus selanjutni pasingatkon hubani dalahi pasal hajongjonganni homa selaku imam. Na ipataridahkon bani teksta ayat 11 on, sonaha do parinangon marguru hubani paramangon, sonai homa paramangon marguru hubani parinangon. Na ija berarti ma ai, bukan berarti ketika bapa paramangon selaku imam, selaku kepala keluarga, gabe uhur-uhurni bertindak i tongah-tongah ni pargoluhan, gabe maningon hatani sitangion i tongah-tongah ni keluarga. Tapi bagaimana ihatahon bani ayat 11 on, saling marsiajaran, saling marguru, saling marsihormatan ma antara dalahi pakon naboru, paramangon pakon parinangon. Ase sonaha paramangon, bapa, dalahi, ibagas na mamimpin i tongah-tongah ni keluarga, maningon sirsir do ia pambalosi hubani Naibata parlobei. Maningon sirsir gabe sipambalosi hubani Naibata, halani aha? Halani humbani Naibata do harohan ni dalahi pakon naboru. Ihatahon bani ayat 12. Ai songon naboru marharohan humbani dalahi, sonai do homa dalahi marharohan humbani daboru. Tapi haganup marharohan humbani Naibata do. Artini tidak ada yang perlu dibanggakan humbani dalahi, tidak ada yang perlu dibanggakan humbani daboru dalam hal kesombongan. Artini, ya aku kan imam, selaku bapa i tongah-tongah ni keluarga, maningon au ma sitangihonon. Lalu inang katakan, au pe maningon au do sitangihonon, akhirnya timbullah keegoisan i tongah-tongah ni keluarga ai. Tapi sonaha do ihatahon, ipasingat bani ayat 12 on, tapi haganup marharohan humbani Naibata do. Anggo haganup marharohan humbani Naibata, bagaimana keutuhan i tongah-tongah ni keluarga, bagaimana sikap laki-laki dan perempuan itu untuk kemuliaan nama Allah. Ase songon topik mingguanta mangkatahon, dos do i lobei ni Tuhan hita on. Kita sama di hadapan Allah. Kita adalah sama-sama ciptaan. Kita diciptakan memiliki peran masing-masing. Laki-laki berperanlah sebagai laki-laki, perempuan berperanlah juga sebagai perempuan. Halani ai, dalahi pakon naboru memiliki kesetaraan ibagas Kristus. Kita diciptakan laki-laki dan perempuan bukan untuk membeda-bedakan. Tapi sonaha do marhitei dalahi pakon naboru semakin dimuliakan Naibata na manompa hita. Ase sonaha do hita masing-masing, laki-laki dan perempuan, memiliki kodrat ampa peranan na dob itotapkon Naibata. Aha peranan na dob itotapkon Naibata i tongah-tongah ni pargoluhanta on, paramangon pakon parinangon, dalahi pakon naboru, ai ma ihorjahon hita. Janah jangan ada yang membanggakan, menyombongkan diri, karena dia yang merasa lebih tinggi, seorang laki-laki merasa, "Wah, aku imam," lalu inang merasa minder, tidak. Tapi kita sama di hadapan Allah. Bagaimana kita bersama-sama untuk memuliakan Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan bani hata-Mu na dob ondos i tongah-tongah nami bani borngin on. Na pasingatkon hanami, sarupa do hanami i lobei-lobei-Mu Tuhan. Hanya kami diciptakan memiliki peran masing-masing. Laki-laki sebagai laki-laki dan perempuan sebagai perempuan. Ajari Ham hanami Tuhan, ase ulang membeda-bedakon gender, menganggap laki-laki lebih kuat dan perempuan lemah, menganggap laki-laki sitangihonon, lalu daboru ditindas. Tapi sonaha do nini uhur Tuhan marhitei hata-Mu, pasingatkon i tongah-tongah nami, kami diciptakan laki-laki dan perempuan itu untuk kemuliaan Allah. Sonaha do laki-laki menghormati perempuan dan perempuan tunduk hubani dalahi. Sama seperti hanami jolma tunduk hubani Naibata dan Allah mengasihi kami. Tarima kasih Bapa i surga. Ajari Ham hanami Tuhan, ronsi haganup keluarga tiap keluarga. Ase tongon tiap keluarga, paramangon pakon parinangon, saling marsiarganan, saling marsihormatan, sehingga tercipta harmonis i tongah-tongah ni keluarga ni bei. Ham Bapa na i surga, pasu-pasu Ham haganup kuria-Mu Tuhan. Kuria-Mu ija pe marianan, terkhusus ma i kuria-Mu saresort Batam Barat on. Ham Tuhan na totap mamasu-masu, manramotkon haganup pargoluhan nami, na mangondingi hanami Tuhan humbani haganup na masa bani sondahan on. Ulang paturut Ham hanami Tuhan ibagas hagobiron yang berlebihan. Tapi ibotoh hanami adong do Ham na totap mangkasomani hanami. Pasu-pasu Ham bani haganupan horja. Pasu-pasu Ham rumah tangga demi rumah tangga i tongah-tongah ni kuria-Mu. Tarima kasih Bapa i surga, bani na masa on pe Tuhan totap do hanami marpangarapan, totap do hanami mangindo, ibagas elek ni uhur, ibagas kerendahan hati. Ase andohar Tuhan, semakin pulihlah kota nami on, kota Batam, semakin pulihlah juga Indonesia, ronsi dunia on pe Tuhan. Tarima kasih Bapa i surga, pasu-pasu Ham ma hanami on haganupan Tuhan. Ulang paturut hanami daohkon Bamu, tapi sonaha do goluh nami ibagas harosuh-Mu. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo martarima kasih pitah hu Bamu. Amen.